Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r gwasanaeth. Diolch i chi am ymuno ni. Bydd yr oedfa hon heddi yng ngofal rhai aelodau'r ofalaeth. Gobeithio gewch chi fendith o fod yn ein cwmni. Hydwch chi ni weddio gyda'n gilydd yn gyntaf. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, diolch i ti am y bore newydd hwn ac am y cyfle newydd hwn i daddoli. Arwain i'n ystod yr oedfa hon a ddyfroedd bywiol y gair. Bydde di'r cwbl a wnawn ni fod yn gymeradwy yn dy olwg di ac yn fendith i ni. Yn enw Iesu Grist. Amen. Detholiad o Salm 143. Arglwydd, cliw fy ngweddi, gwrando ar fy neisyddiad. Ateb fi yn dy ffyddlondeb, yn dy gyfiawnder. Paid â mynd i farn a thwas, oherwydd nid oes neb byw yn gyfiawn o flaen di. Y mae'r gelyn wedi fy ymlid, ac wedi sathru fy mywyd i'r llawr. Gwnaeth i mi eistedd mewn tywyllwch, fel rhai wedi hen farw. Y mae fy ysbryd yn pallu ynof, am calon wedi dal gan arswyd. Yr wyf yn cofio am y dyddiau gynt, yn myfyrio ar y cyfan a wneithost, ac yn meddwl am waith dy ddwylo. Yr wyf yn estyn fy nwylo ata ti, ac yn sychedu amdanat fel tir sych. Brysia i'm hateb o arglwydd, y mae fy ysbryd yn pallu. Paid â chuddio dy wyneb oddi wrthyf, neu bydda fel yr rhai sy'n disgyn i'r pwll. Par i mi glywed yn y bore am dy gariad, oherwydd yr wyf wedi ymddiried yno ti. Gwnai mi wybod pa ffordd i'w cherdded, oherwydd yr wyf wedi dyrchafu fy enaid ata ti. Disg i mi wneud dy ewyllus, oherwydd ti yw fy niw. Bydde dith ysbryd daionus fy arwain ar hyd tir gwastad. Mwyn dy enw o arglwydd, cadw fy einioes.
yn dy gyfiawnder, dwg fi o'm cyfyngder. Gweddi mewn cyfnod o hunan ynysu. Fe yw'r nefoedd a'r ddeiar. Ar yr adeg hon o hunan ynysu, ar wahân i'r pobl rydym yn eu caru, yn bell oddi o'r ffrindiau, i ffwrdd o gymdogion. Diolch nad oes dim yn yr holl greadigaeth, ddim hyd yn oed y coronavirus, sy'n gallu'n gwahanu ni oddi wrth dy gariad di. A bydde dithgariad diddarfod di barhau i gael ei rannu drwy garedigrwydd dieithriaid yn gofalu am ei gilydd, a chymdogion ymhell ac agos, a phawb yn cydnabod ei breider. Pob un ohonom yn ddiolchgar yn bob anadl, ac yn fodlon i bawb arall hefyd dderbyn rodd bywyd llawn ac iach. Cadw ni yn dofal. Gweddi dosweithwyr iechyd ym mhob man. Dduw adferiad ac iechad, diolch am weithwyr iechyd ym mhob man, sy'n caru'n arberthol yn y dyddiau heriol hyn, gan roi lles eraill o flaen lles ei hunain. Yn cadw draw o'r ddiwrteulu a ffrindiau, yn cysuro'r gofidus a'r galarus, yn calanogi'r pryderus a'r bregus, yn gweithio iechau ac adfer pobl sal. Bydd yn dywysydd, yn gryfder, doethineb a gobaith iddynt. Gweddiwn y byddai rhai mewn awdurdod yn ei gwarchod, gan gyflenwi'r offer diogel sydd ei hangen arnynt, ac yw hymroddiad cael ei gydnabod gyda diolch dwfn wrth iddynt ddychwelyd adref yn flinedig. A gweddiwn dosweithwyr iechyd dros y byd, sydd ei hoffer diogelwch bob amser yn brin, ac nid nawr yn unig. Bydded i'r dyddiau rhyfeddol hyn ein harwain i ddealltwriaeth o'r newid sydd ei angen yn ein byd. Newid fydd yn sicrhau ymdrech go iawn i fynd i'r afael ac anghyfiawnder. Dduw cariadus, ceisiwn dy bresenoldeb yn y tywelwch y tu hwnt i eiriau. Wrth edrych tuag atat am gysur, nerth a diogelwch. Wrth ynadlu diolchgarwch. Wrth ddal gafael mewn gobaith, ac ymddiried gyda ffydd mae ti sydd dduw o hyd yng nghanol yr holl helbyn. Ac y bydd dy gariad yn cyrraedd hyd eithaf y ddeiar. Bydd gyda ni nawr. Bydde dithgariad nad yw'n darfod, cryfhau'r gwan, annog yr ofnus, tawelu'r pryderus, cryfhau'r sal. Trwy dy eglwys, sef dy ddwylo wedi golchi'n lan at dy raid ar y ddeiar, yn bell ond dal yn bresennol, yn rhithiol ond mewn cysylltiad, ar wahân ond yn dal i helpu. Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddi yn y pandemig. Dduw cariadus. Diolch bod y gariad yn ein cynnal hyd yn oed o dan bwysau'r pandemig hwn. Yn y chwilio manwl am symptomau a'r disgwyl hir iddynt fynd heibio. Yn y gwylio a disgwyl. Yn y gofal dros eraill, ymhell ac agos. Cymorth ni i gadw'n llyged arno ti. Gosod yn ein henaid brau y gred a'r gobaith fod popeth yn bosibl gyda dy gariad creadigol. Gall dieithriaid ddod yn ffrindiau. Gall wyddoniaeth ganfod yr atebion. Gall adnoddau gael eu rhannu'n deg, fel bod pawb ym mhob man yn cael yr hyn sydd ei angen, a bod y gariad, na wir ddim am ffiniau, yn bwrw allan pob ofn a hunanoldeb. Bydde dithgariad sydd byth yn darfod ein cysuro, ei nerthu a'n harwain er lles pawb ac er gogoniant i ddew. Unwn y nawr i weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi ar dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy wyllus megis yn y nef,
felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara baenyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y myddeiwn unne i'n diledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth eithir gwared ni rhag drwg. Can i seiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Bore da i chi. Diolch i Betty Wyn am ofyn i fi roi gair o fyfyrdod y bore yma. Da ni'n byw mewn cyfnod rhyfedd iawn. Mae'r cyfnod yma wedi cael ei fathu fel cyfnod y lockdown. A mae yna drafodaeth wedi bod ar be di'r gair Cymraeg am lockdown. Wel, dwi'n meddwl bod yn eirin Caradog wedi ei deallu drwy fathu'r term y meidwyo mawr. A mae'r meidwyo mawr yma yn gallu bod yn ofid i lawer un ohono ni. Da ni wedi clywed am eiriau'r salmydd yn gynharach, Salm 143, ac yn rhan o'r salm yna. Mae'r geiriau yma, y mae fy ysbryd yn pallu ynof, am calon wedi dal gan arswyd, yr wyf yn cofio am y dyddiau gynt. Ac ydyn mae bob un ohono ni yn cofio am y dyddiau gynt. Meddyliwch chi nôl i'r flwyddyn 2007 yma yng Nghaerfyrddin, lle oedd Caerfyrddin wedi croesawu Cymru gyfan i faes y sioe. Pawb yn dod at yn gilydd i ddathlu a mwynhau. Ond be sy ar faes y sioe erbyn hyn? Maes profi ar gyfer y Covid-19, fel y mae pethau wedi newid. Ydy, mae Caerfyrddin wedi newid, fel yn union y mae pob dinas, pob tre, pob pentre drwy Gymru wedi newid. Ac un o'r pethau mae rhywun yn sylwi arno fo fwyaf wrth gwrs ydy bod y ffyrdd yn wacach. Meddyliwch chi am y ffordd yna sy'n arwain o Grosshans i mewn i Gaerfyrddin. Mae'r ffordd yna fel arfer yn ffordd brysur iawn. Ond yn ystod y cyfnod yma mae hi fel llawer i ffordd arall yng Nghymru wedi distewi. Mae'r traffig wedi pallu. Da ni hefyd yn ystod y cyfnod yma yn cael yn hannog i gadw pellter. Pan da ni'n mynd fewn i siop, yn aml iawn da ni'n gweld arwydd yn yn atgoffa ni o gadw pellter oddi wrth yn gilydd, 2 fetr i ffwrdd.
Ac wrth gwrs, un agwedd arall ydy bod pawb yn cael yn hannog i aros i mewn. Ydyn mae'n trefi a'n strydoedd ni yn edrych yn wahanol iawn y dyddiau yma. Ac un rhan arall o Salm 143 ydy'r dyfyniad yma. Mae'r salmydd yn deud, gna i mi wybod pa ffordd i'w cherdded. Dwi'n cofio mynd i aros i Langrannog pan o'n i tua'r 11 oed yma. Ac un peth mawr ynglŷn â Llangrannog oedd y traeth. Ac oedd yna 2 ffordd i fynd i'r traeth. Ar hyd y llwybr, ar hyd y ffordd y byddai'r ceir yn mynd, neu y ffordd arall byddai cerdded i ben y mynydd. Ac ar ôl cyrraedd pen y mynydd ydych chi'n edrych lawr ac yn gweld Llangrannog, gweld y traeth yn ei holl ogoniant, ond o'n i'm yn gwybod hynny ar y pryd. Cwbl o'n i'n gweld oedd y mynydd mawr serth yma ymlaen i. Chwarae teg y swogs wedi mynd a tua 200 o blant i fyny ar hyd y ffordd yna. Ac chi'n cyrraedd rhyw fan, o'ch chi'n meddwl bod chi'n gweld pen y mynydd. A dwi'n cofio gofyn i'r swogs, wel, faint sydd gen i fynd o, dyma fo'n pwyntio at ben y bryn ac yn dweud fanna. Unwaith oeddwn ni'n cyrraedd fanna, byddwn ni'n gallu gweld Llangrannog, gweld Gereiddon ni lle o'n i'n meddwl oedd pen y bryn, ond wrth gwrs erbyn cyrraedd fanna oedd na ben bryn arall uwchlaw. A digwyddodd hynny rhyw 2 neu 2 gwaith, ond pen Gereiddon ni y pen yn y diwedd, pen Gereiddon ni'r copa ac edrych lawr a gweld Ynys Lochtin a gweld Llangrannog yn ei holl ogoniant. Yr unig lun sydd gynnau o Ynys Lochtin ydy llun dynes i pan oedd Siwan tua 8 oed, a dwi'n siŵr y gwneith i faddau fi am ddangos y llun yma. Ac wrth gwrs mae Ynys Lochtin yn enwog ym myd cerddoriaeth gyfoes Cymru, achos yn fanno y cafodd Clive Harpwood yr ysbrydoliaeth i lunio'r gân Ysbryd y Nos. Ond yna chi olygfa hyfryd, Ynys Lochtin a Llangrannog. Mae gan Robert Frost gerdd am 2 lwybr, am 2 ffordd, a mae o mewn coedwig ac yn gweld 2 lwybr o'i flaen. Wrth gwrs, alli ddo ddim mynd ar hyd y 2, a mae o'n gorfod dewis un. Ac yn y diwedd mae o yn penderfynu ar the road less travelled by. A mae rhywun yn synhwyro i fod o'n falch i fod o wedi dewis y ffordd yna. Pan fyddwn ni yn dod allan o'r meudwyo mawr, yn union fel Robert Frost ac yn union fel y swogs yn Llangrannog flynyddoedd yn ôl, fe fydd gennym ni ddewis o 2 ffordd. Allwn ni fynd ar hyd yr hen ffordd, y ffordd yr oedd y byd yn arfer mynd ar hyddi. Y ffordd lle oedd y byd yn gwario arian difrifol ar arfer, lle oedd y byd yn galw pobl oedd yn lladd ei gilydd, yn arwyr. Neu mi allwn ni gyd fod yn dilyn ffordd newydd, ffordd y na ladd, ffordd carwch i'ch gelynion, a'r ffordd lle mae'r byd yn penderfynu o'r diwedd galw pobl, nid pobl sy'n lladd ei gilydd yn arwyr, ond pobl sy'n achub bywydau. Dyna ydy'r gwir arwyr. Ac mi awn ni nôl at Ysbryd y Nos.
Sut mae'r gân yna yn gorffen? Ysbryd yn os, tyrd yma nawr. Gwasgara'r ofnau, cyn dawr wawr. A mae gen bob un ohono ni yn hofna yn y cyfnod yma. Diffodd y twyllwch, tyrd ar dydd, gad i'm ddod o'r nos yn rhydd. Bore da i chi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn ystod y gwasanaeth. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan ac yn arbennig i Tudur Dylan am y myfyrdod. Cadwch yn ddiogel a chadwch yn iach. Tan y sul nesaf, pob bendith i chi gyd a da bwch. Gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.